Hola, ¿qué tal están? Yo soy Chiquis Garibo y hoy venimos a comer a la fogata que está en Tecpan de Galeana, Guerrero. Bueno, aquí les dejo el menú para que vean los precios y vean qué es lo que hay para comer y las bebidas. Para empezar te dan un tamalito de requesón, mini tamalito de requesón, pero bien rico y con unas tortillitas hechas a mano y calientitas. Pedimos unos camarones empanizados que estaban bien ricos y un ceviche de pescado con camarón. Está riquísimo, este me gustó, fue con lo que yo empecé y está sabroso. Y también pedimos un guachinango frito acompañado con su sopita de arroz. Y por acá pedimos una brocheta de res que se las recomiendo. Las salsas también están bien ricas, así que vengan y prueben. Nos vemos luego. Esto es todo por el video de hoy. Adiósito.